escupiendo rabias y blasfemias. Estoy atado en esta cadena que atormenta mi pecho. La segunda noche, la más rabiosa serpiente, aquí pedazos me hicieron. Hubo escupidas en mi pecho y de mi vida. Antes de que yo hablara este asunto, mi lengua ha dado tanto flujo, causa que tanto tormento no puede ser divulgada ni pensada. Halló pues el cielo, aún siempre su ciudad, se va a dar el fruto deseado de su estéril fecunda. También según en la aldea, que ha de heredar a la Virgen, es ser una santa por fuerza. Por lo que yo me presumo, luego en uno y en otro punto vamos a consumir. Media. Bien inquieto, güey. Sí, sí. ¿Tomas café? Pues bien acordarán, compañeros míos, que luz ven en este día infernal, pero muy triste, confuso y turbados estamos todos. Está la noche suspiro, entonces general, ya como ministro, me expresa al confesar en nuestro alma, es para que con sueño mediásemos nuestros activos. Y es por eso, compañeros, que me acuerdo que habremos todos unidos el obstáculos posibles puertas como cercanos y centellas en el mundo y que el mundo esté en nuestros pies rendidos. No me obliga a hacerlo, acabo de reclamar al mundo que fuerza de poder para quebrantarlo en este siglo. Y también yo en mi ser me veo obligado por admirar los deseos de la cultura. En primer lugar, al hombre, pues cuando pensó otro igual es y aquí uno, pero nada al poder que me ve, lo que he dicho como dice, con libertad, desde que fue él, entonces, ya en tu caridad, media. Ay, señor juez Correy, nos quejas a tus y despiadado tormento te confunda, a quebrar este dolor, callar esa voz infernal y no hables más del asunto, porque aumenta mi fiereza, pues bien se ve claramente que ignoras del gran poder de esa divina doncella que ampara el omnipotente y no temas a la batalla, pues yo ayudo a tu empresa quebrantando la cabeza de quien sea vuestro enemigo. No, señor, no hablo, que nunca he de abandonarte. Sea aquí, o lejos de aquí, y nada me ocultéis de todo lo que pensáis. Si a la guerra queréis ir, marchemos juntos. Ahí me tendréis, montado en esta serpiente, firme como un espíritu impuro. Evidente, Señor, será tu lado, que nadie quede libre de pecado. Media. No, güey, es que esta madre sí es gas. Sí es gas, güey. Es un país alcohólico. Si le metemos
Príncipe hermoso, porque tú fuiste el primero en las alturas del cielo y en la luz del firmamento y en el firmamento y en la claridad y la claridad de la noche era luminoso y de todo más luminoso. No, ahora tus penas te arrastran de Dios. Tengas tal cuidado que tu pereza te acompaña en la más baja. Coraje y furia te prometo actualmente que en el mundo no quedará nada libre de tormento y mi trono comienza la guerra triunfante. En fin, vamos a esto, da la adoración de estos pastores. No. Pues ya saben de mis afanes y mis desvelos, porque ustedes fueron bajando conmigo desde el cielo. Ustedes son mis confidentes. Escuchar la tragedia, porque es preciso decir, desde atrás de ese cielo. Fuera el hombre en nuestras manos. Poned las armas y vuestra voz, y nosotros cumpliremos la palabra prometida. Nada temas, Lucifer, todos vamos a tu compañía. Pues atento, Lucifer, manda al arma a tocar. Alerta, escuadrones, y metamos nuevas centellas. Y para más renombre de mi altiva voz, Lucifer irá al frente de esta batalla. Suenan ronca y clarines. Tocar la música, desconcertarlos. ¡Vamos a luchar! ¡Vencer o morir! ¡Viva Lucifer! A pesar de nuestro espíritu cobarde, es hora de tener miedo. Es hora de avanzar y luchar para atacar con fuerza todas nuestras fuerzas. En ese cielo hermoso de diamantes, que a la patria ingrata diera señas, negándose a lo que dio las peñas. Quédense con nosotros a nuestra ofrenda en estos verdes troncos. Vamos avergonzados a padecer y a sufrir. ¿Quién pudiera conseguir no vernos aniquilados? Pero si esa doncella baja al mundo, vamos a hacerle guerra, que ha de pagar en la tierra nuestro daño tan profundo. En fin, ganaremos la guerra. Pues justamente con Lucifer fuimos arrojados desde el cielo por sus malos actos y tenemos que pagar estas consecuencias. Desde que nuestra derrota tiene que ser victoriosa, y así será. Señor, aunque es grande tu poder inflamable, contigo ha llegado tu poder horripilante, pues el cielo conspirado tira más a vencer.
he de salir afrentoso, pero tonto Señor, no desmayes tu altivez, que verás en esta vez lo que puede mi valor. Aunque tanta confusión cause verte rendido, mi omnipotencia no tiene fin. Valor, Señor, y mucha potencia. Ya me veo sonrojado, sin esperanza ninguna. Reniego de mi fortuna, que me ha puesto en esto. Pues valientes capitanes, prueben su soldados, consigamos victoria para el asombroso de los hombres del mundo tirano. Que no quede duda que nuestro príncipe ganará la batalla. Empiecen las voces, inviten las armas, comencemos la guerra. Saldremos ganadores. Tendremos que seguir hasta la muerte. Detén tu lengua infernal, barbarísimo y alevoso dragón. Es en vano que estés dando gritos tan forzosos contra el cielo. Como osado y atrevido, con Dios pretendes pelear, sabiendo que Dios es tan sabio, tan divino y tan poderoso. Pero para darte castigo, no hay ministro de más fuerza, más que en mi atrevida mano, que no tiene comparación con su poder infinito. Ya, Miguel, vuelve tu brazo a poner. Y si una vez me venciste, la segunda vez no será fácil, sino imposible. Ingrato necio de porfía, temoso en la ocasión, te daré la definición para callarte. Dios con una bondad y misericordia ejercita y el perdón no lo permite, de que ignora su piedad. Vete, no quiero que sea 2 veces vencido. Y de uno y de otra forma has de vencerme. No lo harás, y para que veas mi valor y mi poder, yo te llegaré a vencer. Aunque tus brazos estorben el mundo, podremos triunfar y lograr las más promesas del orden. Pues tus palabras son blasfemias. Haré temblar la tierra y a todo el mundo, y tu orgullo y tu grandeza. De tu soberbia arrogante, la vana altivez, refrena porque has de tener más penas a mi cargo. Puso Dios la defensa de los hombres, te verás aunque te asombres la ruina que te prevengo. Y si al infestar te adelantas, los hermanos corazones serán tus negros perdones. Yo he de castigar tu orgullo. Yo llamaré la fuerza de Dios eterna. Yo te llamaré las armas del infierno. Yo destruiré tu cabeza con mis pies. Yo te enredo con mi cola y tus compañeros también. Maldito es el Padre eterno, que del mal sois acreedores, blasfemáis de vencedores, cuando los arrojemos del infierno. Aunque castigar pudiera con vuestro poder y fuerza, escuché y oiré la sentencia más cruel del Padre impotente. Volverá a los malditos infiernos y no regresarán de ahí hasta de los 500,000 años. Dios ha de venir al mundo para el remedio del hombre, y para que más te asombres, oye, la sentencia es lo más triste y profundo de tu vida. Las puertas del infierno serán cerradas
con doble llave para ustedes. Los lugares que ocuparéis están a hechura y son para ustedes, los ángeles malvados y envidiosos y gratísimas criaturas del Padre. Irán ahora mismo al abismo infernal. Para que miren su engaño y su torpeza, escuchen con atención y verán que esta razón les sirve de mayor arrepentimiento. A vosotros, Dios os creado cielo estrellado, en el lugar más culminado de mayor delirio. Estando en esa delicia, quisisteis igualar con Dios, oh malicia cruel, sin prevenir su justicia. En nombre de mi Padre Creador, yo, el ángel inferior de todas las jerarquías, castigo las odias eternamente. Yo como emisario de su Padre Creador soy príncipe caudillo de los querubines, para ser las nubes que formó nuestro Dios. Me da la potestad de arrojarlos al infierno, donde nunca volverán a salir por malditos y desobedientes. Dios, haciendo bendición de tu maldiza, dijo que redimía a su pueblo y a ti como único culpable al abismo. ¿Quién como Dios, tu serpiente maldita? ¡Viva la Virgen y mueran los rebeldes infaustos! Solo esto me faltaba para estar triste. Y otra vez me mandas en fondo del infierno. ¡Piedad! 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 ¡Victoria! Claman los cielos, pues vencimos nuevamente. Queda rendido Lucifer, el caudillo de los rebeldes, y todos los capitanes de su ejército. Para que vean nuestro poder en el presente, en otra ocasión, serán encadenados nuevamente al forno del inframundo. Vean a los valientes capitanes, vean a gozar juiciosos al infierno, echando la culpa siempre a su rey, Lucifer, por todos los siglos, hasta el juicio final. ¡Victoria, Dios! ¡Ay, infelices! ¡No se burlen de mí! Me devoran las iras del demonio y del cielo. Él, Miguelito, acuérdate que yo fui primero que tú y paseábamos juntos en el sacramento de Dios. Pero ahora ya no soy aquel parásito celestial que alumbraba en la morada de Dios y no guardaba. ¡Ay, triste desgracia de mí!
hasta en mi nombre quiere igualarse conmigo. ¡Piedad! ¡Piedad! ¡Ay, infeliz de mí! Que solo por una arrogancia fui arrojado del cielo. Ahora me encuentro entre las sombras. Ya no soy aquel que regocijaba con los ángeles y querubines. Como triste caudillo soy, y toda la culpa la tiene Lucifer de haberse rendido en las plantas de Miguel. Ay, infeliz de mí y de mis compañeros, que ciertamente me igualaban con Dios, y en todo me aventajaba. Yo que fui aquel primer monarca que a los ángeles mandaba, pues ahora todos me desprecian, se espantan y huyen de mí. Yo que era la sabiduría perfecta y la inteligencia máxima, que con una mirada todo lo penetraba con mi luz. Pues en qué estaría mi ignorancia, que el hombre más humilde del universo quiere ser más sabio que yo. Que la guerra pronto se acabará, que en el mundo al fin reinará la paz, que no habrá miseria alguna. Aleluya. Ay, desgraciado de mí, nunca pensé que mi ofensa fuera tan grande para mi creador. Ya no tengo salvación. Mi jerarquía, que era tan alta que no había en la naturaleza, que la mía nadie me igualaba. Pero cuánta desgracia la mía. Ya no soporto más mi tormento cruel. Que las criaturas del universo vayan a la gloria a gozar lo que yo gozaba. Es mi mayor tormento, mi mayor remordimiento y mi mayor desgracia. Espérame, Lucifer. Cóbrame. No me dejes, joven. No me engañaste, diciéndome que nunca te rendirías. Miguel, Miguel, te suplico y te pido, y toda la dicha del paraíso, ahora dejadme ir al lugar donde he venido, pues he perdido toda la dicha, a pesar de mi dolor y a costa de mi furor. Ya no merezco ser llamado hijo de Dios. Venir ayer por la gracia y hoy por la culpa. Ay, qué desgraciados somos de Dios, compañeros, y condenados hasta el juicio final, principalmente Lucifer, que nos engañó y nos hizo caer a la maldición de Dios. Él no nos dio la gracia, no más la ambición, y con tanta justa razón padecemos entre el sí y el no. Cuando Miguel con su espada flamante nos arrojó de este abismo infernal, quise mi furor manifestar, mi poder y mi fuerza, pero toda mi potencia se vino abajo. Cuando Miguel con la voz de trueno gritó: ¿quién como Dios? Me he arrepentido porque he perdido mi belleza por mi fatal estrella.
Bueno, fin del concilio de los 7 espíritus malignos. Un soldado a casa regresó. ¡Baile! Seguro que ya no hay más sombras. Gracias. ¿A qué horas dan el pozole? ¿Qué horas dan de cenar? Ya se pagó.